Klase veteranu harame eventu Road Race Supermoto tinan 2022. Eventu Road Race ne'ebé partisipa husi rider hamutuk 30, kompete iha klase 17. Iha eventu ne'e mós iha klase espesiál ida ne'ebé hanaran klase veteranus. Iha klase ne'e partisipa husi rider veteranu sira ne'ebé tempu naruk sira la book an no retira ona husi eventu sira. Maibé iha race daruak sábadu ne'e, iha Tasitolu, Komisaun Organizadora Road Race fó oportunidade ba veteranu sira hodi kompete fila fali. Objetivu husi eventu ne'e atu fó tempu ba iha klase veteranu sira, atu fó oportunidade ba sira hodi espresa sira-nia talentu, no mós sira-nia sentimentu nu'udar rider antigu ne'ebé antes ne'e hamoris ona Timor-Leste iha eventu sira desde Timor-Leste hetan independénsia iha tinan 2000. Iha klase ida-ne'e partisipa husi rider besik 20. Klase ne'e mós anima tebes komunidade sira ne'ebé mak asiste iha eventu Road Race tinan ne'e. Clementino Maia, GMN.